Сӕракӕй конд дзаумӕтты къухы хъарм бауадзын, уыимӕ дзы саразын ирд аивадон фӕзынд. Фӕлӕ дзы цалынмӕ ӕцӕг дзаума рауайа, уӕдмӕ уал ын иумӕ-дыууӕ боны фыдӕбон кӕнын нӕ хъӕуы ӕрмдӕсныйы. Тебиаты Давид ацы куыстӕн снывонд кодта йӕ цард. Йӕ къухфӕллойӕ рацыд 2000 дзаумайӕ фылдӕр. Ӕрӕджы та сси проект Алания бизнес-акселератор-ы архайӕг. Ныр амалхъом адӕймагӕн йӕ гӕнӕнтӕ цас фӕуӕрӕхдӕр уыдзысты, уый тыххӕй радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Зӕринӕ. Там девочка занимается этим. Тоже Тебиева. Сӕрмагонд гарзы ӕххуысӕй сӕрачы гӕбазӕй рауайы ӕхцайы чыссӕ, паспорты ӕддаг цъар ӕмӕ ӕрвылбон цы дзауматӕй фӕпайда кӕнӕм, ахӕмтӕ. Куыст цӕуы сӕрмагонд фӕткмӕ гӕсгӕ. Тебиаты Давид ныр 5 азы бӕрц кусы сӕракимӕ. Кӕд инженер-амайӕджы дӕсныйад райста, уӕддӕр ын ацы хъуыддаг зӕрдӕмӕ хӕстӕгдӕр у. Давид нырма саби уыд, фӕлӕ йӕ хорз хъуыды кӕны, йӕ хӕстӕгмӕ фыццаг хатт рагон хуызисӕн куы федта, уӕд йӕ цӕст уайтагъд ацахста сӕракӕй конд футляр. Ныр ацы ӕвидигӕ хӕзна йӕ куыстуаты ахсы фыццаг бынат. Тот самый фотоаппарат. Первый раз ко мне приходили с телевидения и тоже брали интервью. Я рассказал об этой истории. После выпуска этой истории дядя увидел, мой дядя увидел это и тут же позвонил, говорит: «Забирай свой фотоаппарат». Он просто подарил мне его. Да. И теперь я его храню. Давидӕн йӕ алы куыст дӕр у хъӕрмуд, уымӕн ӕмӕ сӕ кӕны йӕхи къухтӕй. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ аивадон куыст ӕппыныдзух йӕхимӕ ӕлвӕста. Уымӕ гӕсгӕ йӕ цард ацы куыстӕн кӕй снывонд кодта, ууыл нӕ фӕсмон кӕны, хӕссы йын удӕнцой. Начал копаться в интернете, понял, что это интересно, хочу попробовать. Узнал, где инструмент купить, заказал его в интернете, дождался, стал вопрос о коже, где брать кожу. Первое, что я увидел, это в Кабардино-Балкарии был завод, я поехал туда, купил шкурку и начал пробовать. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ Давиды инженер-амайӕджы дӕсныйад сӕракимӕ кусынмӕ нӕ хъыгдары. Цы зонындзинӕдтӕ райста уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны, уыдонӕй йӕ бон у спайда кӕнын ам дӕр. Фыццаг уал скӕнын хъӕуы эскиз, дарддӕр фидӕны дзаумайы модель. Алцыдӕр фӕткмӕ гӕсгӕ. Сӕрӕн ӕмӕ уӕлдай арӕхстдзинады хицауы къухтӕй рауайы диссаджы дзаумӕттӕ сӕракӕй. Фӕнысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ кӕй пайда кӕны хӕрзхъӕд италиаг сӕракӕй. Давиды къухвӕллойӕ рацыд 2000 дзаумайӕ фылдӕр. Уыимӕ сӕ хицӕуттӕй алчидӕр Давиды куыстӕй разыйӕ баззад. Рӕстӕг куыд цыд, афтӕ уӕрӕхдӕр кодтой йӕ гӕнӕнтӕ дӕр. Ныр йӕ куыстытыл фӕзынд сӕрмагонд нысан дӕр – логотип. Ӕрмдӕсны йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ размӕ нӕ сӕвӕрдта нысан национ дзаумӕттӕ аразын. Фӕлӕ йӕ фӕнды, цӕмӕй ӕрмӕст бакастӕй дӕр дзаумӕттӕ Ирыстоны конд кӕй уыдысты, уый бӕрӕг дара. Не хочу использовать те элементы, которые используют все повсеместно. Условно, герб, три слезы. Это чтобы не было стандартного, но при этом, чтобы я, глядя на изделие, человек мог сказать: «Ага, это сделано во Владикавказе, в Северной Осетии». Ӕрӕджы базыдта проект Алания бизнес-акселераторы тыххӕй. Уый фӕрцы ӕрыгӕттӕ бизнесы ӕмӕ амалхъомады акӕнынц ныфсджын къахдзӕфтӕ. Сфӕнд кодта дзы бацархайын. Райста нӕ бӕстӕйы раззагдӕр экспертты амынддзинӕдтӕ, цымыдисӕй сын байхъуыста сӕ лекцитӕм. Посещаю каждую лекцию, черпаю оттуда всю полезную информацию. Меня это очень вдохновляет, меня это очень стимулирует, и я расту. Расту в профессиональном плане. Можно сказать, я до сегодняшнего дня я был ремесленником, а сейчас я на пути к созданию своего собственного бизнеса. Ныр Алания бизнес-акселераторы фӕрцы Давид фидӕны райсдзӕн ӕххуыс гранты хуызы. Уыимӕ программӕ ӕххӕстгӕнджытӕ зӕрдӕ дарынц, Давид ууыл кӕй не рлӕудзӕн. В ближайшее время запускаем программы и финансирования начинающих предпринимателей. Сумма поддержки грантовой составит до 250 тысяч рублей на проект. А также молодые предприниматели смогут получить займы на особых условиях, льготных для начинающих молодых предпринимателей. Также надеюсь, то, что Давид дойдет и до итогового нашего проекта. Ныридӕгӕн уал Давид йӕ размӕ сӕвӕрдта нысан, ӕххӕст ӕй кӕндзӕн гранты фӕрцы. Фӕнды йӕ куыстуат фӕуӕрӕхдӕр кӕнын, йӕхицӕн ӕххуысгӕнджытӕ ссарын. Гӕззаты Зӕринӕ, Гапъуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.